Jan pung 10 hi hung ding tan, keiho hi nom a kichol a tou khom kahiuvin, ti ve ve a. Ichan a itobang boina nei ham tuni kingai pon, gimnei tah jong hithei. Ipi lampang natna ham kihelou. Tia aboi lou tah jong hung hithei hin na. Chi kona chai dam le. Rebecca nang ching chai le. Ko an polut tho ham? Konan dok ni ong. Ha? Inu. Khinda dio. Pon khui te chu he. Na sai te chu he. Anung, asin ham, anung han ham na, anung na, na ham pa le tam ji. Mi to, kini na jong um na, kya um ji. Mi kini jong um ji. Ati ja ham phat, ham phat nei a na, na, ti ti, na nu chong, ngo. Okay. Kihet ta se. Hello. Adi tu. Amin ipi ham? Sabira. Sabira. Oh, Sabira. Ipi pao man di ta. Meitei pao. Meitei pao. Pao teng chu thei. Ve tang te chu Meitei pao ma. Meitei pao. Meitei pao jong thei. Mizo pao jong thei. Vai pao. Sabita. Sabira. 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 Ima som da. Mit pang o. Hao le, hao le. Manen di le. Bang chi e. As. Kona thei. Kona thei le, na kha thei na jong o, kha chi lou le. Kan pai ba le, na nu na sa lou le ta se. Na tho jou lou le. Na thei. Bang khat ma. Tha vin nang. Nang ma hin tu na nang. Lai hi mai cham na kikoi diu le, na koi nom le hin kikoi vin nang na hon lang a sa nang a kan ta. Ha ta ha. Ha ta. Tuni na ipi lunghan na nei ham? O nu ta kisel deu ma. Oh. Lung cha, lung na hai so, lung kho ti dem na. Chi chi hi beta. Ha o, ha o. Ko cha nom la hoi lo di. Ha. Hindi pao jong, Meitei pao jong, abon in he pe. Na boi di, na boi di ma. Ha. Kihou di dia. Ni kihou diu. Ni kihou diu ma. Doi te thama kan thamo le na thu jou lou di. Ko na thei ma. Ko na thei ma. Ko thei na jang. Ma, ha ole, ha ole. Ma. Hitia chu na ma le. Hung kidom het lou. Ola hoi deu a kan houpi le nin houpi ta. Phajana wa ngangse haibani. Yengo, somde yengo. Yengo, wari sa. Som na cha na, som na yengo, phajana. Sisi ban karo. Som na wari sa ngai ka ba, phajana khumo. Nang dumai tori di nungai ro. Ala tha ma na kan pha ta houpi. Yengo, yengo. Ma. Ha? Kari? Kari haiba? Wai. Karigi wabano? Yengo, yengo de yengo mra. Yengo. Somde yengo. Yengo ne. Nang Hindi su khangi ko. Hallelujah. Yeshu tere lakh ki jai jai. Hallelujah. इन्हें से लेकर प्यार का तेरा खून में छुपाते हैं। आमीन। इन्हें गलत कुछ खाए पे तो माफ कर। तेरा महिमा तेरे को दिखाएगा। दुष्ट आत्मा शैतान इनके पीछे, इनके जीवन में, इनके शरीर में काम करने वाले, इनको गिराने वाला आत्मा। आमीन। घमंडी, तमाम गुस्सा, क्रोध में भरा हुआ आत्मा। यीशु के नाम से दूर हो जाओ। Praise the Lord, in the name of Jesus. Yeshu min. Yeshu Christ. Touch, touch. Khan khan tho. Lam saoba ko nang. Ichega khatnaba. Lam saoba. Anaba ti leite ko. Tap ni u. Leite. आराम से सोच। गुस्सा तो होगा, लेकिन इतने Gyan tare. Gyan tare ko. ऐसे गुस्सा करेगा तो पाप कर सकता है, ठीक है? पाप करना क्या है? नरक जाने का रास्ता है, ठीक है? गुस्सा करना पाप है, ठीक है? Isor macha sumaina. ठंडा करो, कुछ नहीं होगा। Touroi kadoubani. Ka. Saobado. Nang Isor machani. Adumaina saomanbagi adumaina angaobigi type ta adumai leiredi karamhai yagani. Nang Isor machani. Ka. Adumaina touganu. Eno le, lam eno le. Nahoi tama le. Napai thei tadi. Chatpa yarani ko. Adudi lepo amarak lepo aduda. Lepo test touse nang chatpa yagidra. Yengse. Kagim e. Nang ipi nagim pi hiam? Ha? Karigino nang du yam wabado? Yam saoba. Ha? Yam saobra? Namin chaga sei te. Nanggi min da. Sabira. Ha? Sabira. Sabira. Nakilom hi. Pakchate. Napa jong nang kaidoh dan ta. Eigi coat to. Line khat ani. Sida changde. Coat kuite. Nap louva tu soiba. Nap soire. Phidu yam tangbani na mu sembiyo. Ding ti bai. Ding ta, ding ta, ding ta na dam ta, ta, ta na dam min ni sa de cha. Okay, good. Stand up. Ma saobani karisu leite. Karisu toude. Ena kaino leibra khanba karisu leite. Nungairagani ma nokhare. Nungairagani. Karisu toude, karisu toude. Nokhare bani. Nungaiba, nungaiba. Sasra. Kipao pao ti kihou diu ta. Anom tem tilo, nungaibra tilo, kai si ho tilo. Lon, yara bara lon di loinamak. Ai, loi ra sure. Aduna phaida. Sina baite. Amra Zou. Amra Meitei. Amra Meitei Zou. Phai, phai. Chibai, chibai. Ni kum ta bai lo hang te. Ithin lim chuna chalo wang. Thangba ka de puro. Hoi, hoi, pu ya. Thinrim toh lou vang a. Kipa na, a le. Nangma chi ta pai, nangma chi. Ni kitai sa ta. Am phan mei thei pa na na ki le tu ni ni ki le. Ai chi chu. Oi, la yam pha la tao la doi bol banga min na. A ya thei chu ma so het kha la pa ya pai mo. Van ka nga hung le chun. Gimnei mong mong le ham kipi hen. Ai chang chu gimnei ma hen na. Hichi chu ahi e. Pathen jal a thil a bol bou, ahilou le kau bol, lhagao buh na toh bou hilou in, ahi, ahilou jong chu matdoh na khat ahi kit in na. Ahilou khat chu nompa na hi a ta ga bol tete hilou ahi in. Pathen jal in. Hichi chu a bol um lou ahi in. Chi Lamka pun khui a, ana sa loi ai ta vin amau na. Mun tina hon dan a chu. Pun khui na, tailoring. Amaho jong kipah tah in ache tauvin. Mangpha ro. Kikhop na sum ke ga kikhop de ke jong hi boi ji ta ko ga sa na. Lungdong tah a um ho. Sopite ho. Aji, chai chai lo le khat ma. Ana, ana dan chu. Anu ta na kini ta sana ho ta. Kipa min comments phatah tah ho jong nan peuvin viewers ho jouse. Tua i boipi pi nu chu doi le kau bol ahipoi ti chu Pathen jal in i mu soh kei uvin. Ahilou khat ahi e tia ka bol tete chu umlou ahi tina ahin na, ahilou jong hilou dungjui a. I matdoh pau chu Pathen loupina khat ahin. Chan chan hi sao te a, amaho jong dam in ache tauvin, nabonchauvin, viewer jouse. Mangpha. Chim, chim, ome. Mi tu ho, mi man ho, lalgam tauvin. Ome, khoi chom na. Mi tu ho e. I mu tau te ti e ve mo hen. Cha, hajat jat nan sei vang a lalom e. Hajat jat nan. Wa he. Na dum na mun ma jat jat nan sei vang in ka lal ta ve. Kan hia. Kan sei chu hin na ma he gollhang thangvah he. A fresh that te. Vahsat ta ko me thangvah jang. Buhai ta na ne thei na chu na. Ai le. Ti no mo se som lou pi na. Oh. Thangvah jang damsel tan. Kipa me. Taona kahin kop jing uve. Nge, taona hin kop jing uve. Nabonchauvin. Mangpha u te ole, nabonchauvin. Nabonchauvin mangpha u. Chol phat tau te. Sai pung jat na kai mut diu kisei thei nailou he keiho hi. Lai fa vi ho jong ka lal ta ve. Nge, nge.